Донецк халӑх республикинчен амӑшӗпе ывӑлӗ Чӑваш Ене куҫса килнӗ. Асламӑшӗпе аслӑ хӗрӗ вара урӑх хулара хӳтлӗх тупнӑ. Апла пулин те Гелых ҫемйи шанӑҫа ҫухатмасть. Пурнӑҫ таппи малтанхи йӗркене кӗрессе ӗненет. Чӑваш Енре те аякран килнӗскерсем ыранхи куна ӗненсе телейне тупасса шанаҫҫӗ. Григорий Гилых амӑшӗпе пӗрле Горловка хулинчен куҫса килнӗ. Ҫемье хальлӗхе Кӗрен парӑс кану лагерӗнче пурӑнать. Чӑваш Ен хӑйӗн илемӗпе тыткӑнларӗ, палӑртать ҫамрӑкскер. Анчах та тӑван килсӗр тунсӑхланине те пытармасть Григорий. Пӑлхануллӑ лару-тӑрӑва халӗ те йывӑррӑн аса илет вӑл. Было очень страшно, особенно Питӗ хӑрушӑ. Ҫапларах самант пулнине астӑватӑп, пеме пуҫларӗҫ. Эпир пурте путвала анма пухӑнтӑмӑр. Ку вӗренӳ мар, хамӑра хамӑр хӳтӗлес тесе путвал пӳлӗмне антӑмӑр. Ун чухне май пур таран ашшӗ-амӑшӗсем ачисене килсе илме тӑрӑшрӗҫ. Камӑн вара килеймен, вӗсем шкулти путвалтах ларса юлчӗҫ. Григорий Гилых халӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче тӑххӑрмӗш класра ӑс пухать. Кунта вӗренме май килнӗшӗн савӑнать ҫамрӑк. Вӗрентекенсем ырӑ кӑмӑллӑ, яланах пулӑшаҫҫӗ, уроксем вара кӑсӑклӑ иртеҫҫӗ, палӑртать кадетсен ретне кӗнӗскер. Ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма та майӗпен хӑнӑхса ҫитнӗ вӑл. Малашне хӑйӗн пурнӑҫне ҫар тытӑмӗпе ҫыхӑнтарас шухӑша та пытармасть Григорий. Гриша малтанах килсенех ачасемпеле пӗр чӗлхе тупрӗ. Вӑл питӗ ҫемҫе кӑмӑллӑ, хӑйӗн патне ҫынсене туртӑнтарать тесе каламалла. Гриша ӗнтӗ вӑл вот хӑй мӗнле хӑйне тытнипеле, хӑй мӗнле вӗреннипе, хӑй мӗнле ытти ачасене пулӑшнипе класри ачасене хӑйӗн йӗри-тавра пуҫтарчӗ, туслашрӗ. Халӗ вӗсем пурте пӗр-пӗринпеле питӗ туслӑ. Класра тус-юлташсем тупма ӗлкӗрнӗ те Григорий. Уҫӑ та ырӑ кӑмӑлне пулах кашниех ун патне туртӑнать. Гриша лайӑх ача, маттур. Эпир унпа питӗ туслӑ. Эпир унпа питӗ туслӑ. Яланах ӑна пулӑшма тӑрӑшатпӑр.